thautawi kipawlna neuno khat ahi PDA te in ah 2026 tu kum sungin ah Tedim pen ka kap ding uh hi cih thu hong genkhia uh hi. Hih thu tawh kisai in ah hih thautawi neuno khat in ah bang hangin ah Tedim la thei ding hiam cih muhzia tawm khat gensukna nei hi lehang. PDA in ah beisa nungkum kipat lam in ah zong Tedim kap ding laisuahna hong neikhia ngei uh hi. PDA in ah hih bangin Tedim kap ding a gel a sawm uh pen mi khat lak zawh nading mimal thauvui thautang kicing in ah a neih man in ah a kap sawm hiam ci leng lah thautang cih thadah thau kap thei sinsen mi 50 zong a pha lo kipawlna khat hi lel uh hi. Hih bangin thautawi kipawlna neuno khat in khuapi khat lak sawm cih pen i ngaihsut teh ahi thei lo thu ahi hi. Tua leh bang hangin ah kap sawm hiam cih leh PDA pen CC sung panin ah Tedim ai-awh Tedim huam sung pan thautawi kipawlna khat hong suak hi. Tua dungzui in ah PDA min tawh Tedim kap ding a gengen uh pen CNA te i gelna ngaihsutna ahi hi. CNA te i ngaihsutna pen Chin State sungah pau le ham zui in ah thautawi kipawlna pen koih kawikawi ding, a neu nungno in ah khen kawikawi ding, amau CNA bek picing ding cih gelna a beisa hun pek panin ah Kawlgam hun siat takte hih bang ngaihsutna tawh thautawi tuamtuamte hong pantah to uh ahi hi. Ahi zongin ah amau ngaihsut dan in ah hong lem lo in ah hunte pen hong kilaih toto hi. Pawlkhatte in amau lungsim a theih uh takteh CB ci-in ah Chin State sung panin ah thautawi pawlkhat hong tuam din takteh na khempeuh vaipuak khat peuhpeuh pen CC CNA te lam panin ah haksa hong sa to veve uh hi. A diakdiak bel Chin State sung Sostan lampang pai lam pen thapia om men lo in ah amau CC sung panin ah a pawl neihpih uh om zenzen hangin ah a min bek mah hong suakin thanem mahmah phadiak uh hi. Ei Tedim gamhuam lam Tonzang Falam lam ahih leh bel amau i phualpi tawh a kinai bangmah in ah zong hong thahat zaw zong hong hi to pah zel hi. CB zong pen amau kei bek zong kimuang khen lo hi. CNA te i sum le pai zat dan le CB thautawi li le nga gukte i sum zat dan pen hong kikim. Thauvui thautang mimal mahmah zong a kikim ciang hong hi mawk ta ahih manin ah CB ten pen a muanhuai thautawi kipawlna khat hong zon loh phamawh takteh Zakhaite tawh nasep khop theih ding hong ki-uitui in ah CNA te in tuap ciangin ah CB zong hong neu et thei tuan nawn lo hi. Hih bang teng tawh CB in ah Zakhaite tawh hong kipawl theih takteh mi-uk pen hong la to ngekngek uh in ah CC te lam pan zong ahi theih zah vua nawngkaisak sawm phadeuh hi maw, a diakdiak Sostan lam bang Matupi kikap hun sungin ah nawngkaisak nuam hi mah leh nawngkaisak zo tuan lo hi. Tua zawh khit Tonzang lam zong CC ten ah a lak ma deuhin Tedim lak sawm cih khawng hong thuging in ah Zoland te lam pan nasiatak a dal uh teh CC ten ah Tonzang hong la ci. Tua khit Falam hong lak sawm leuleu in ah tua thu le la hong gin takteh Falam thautawi CNDF ten ah ko kap nung cih tawh hong kap suak in ah hong gualzo hong suak hi. Tua zawh hun khat hong paito leuleu in ah PDA min tawh Tedim lak ding mah hong ging khia leuleu in ah Zoland te lam panin ah a mimal a kipan social media ah lai tawh nasiatakin ah khamna hong nei ngiat uh teh CC lam panin ah hong khawl kik sam uh hi. Tukum 2026 kum takteh PDA supporter khat in ah Sian Kip Cin a cih khat in ah kum khat bang, kum khat sung bang na kap ding uh hong kingakngak, sum le pai la dongdong na hih manin ah hih bangin ah kiom ahi hi. Tu-in ahih leh kum a kum a bang hong cingto ta, Tedim lah tu ni tan ciang dong Zoland te lah kap zo lo, kap lo na hih manin ah ko PDA min tawh na phal vua na phal kei zongin ah tukum sung kap ding hi ung ci-in ah social media khawngah hong pholak khia uh hi. Hih bangin ah thupulakna khawng hong neih toh takteh Tedim lak ding vai pen a CB te lam panin ah gel zo pak dingin ah zong ki-um khin lo. Bang hiam cih leh Falam hi ta leh Tedim sungah zong kido kikapna om lai ci ni. A diakdiakin ah a beisa hun ah Tedim lak ding vai tawh kisai bang hangin ah Zoland te lam panin ah hong zekai hiam cih i et teh Falam lak zawh ciangin ah Tedim lak ding cih pen amau ngimna ahi hi. Falam man khit takteh kikap pak lo, Falam vai ah lah khangnote a gim a tawl tampi tak om banah Zoland te lam pan mi-uk lak nading van zong pen a kaih khopkhopna tawh hun khat hong paito hi. Tua kawmkal le Falam thautawite in ah Hualngote i lakna ahi Rih le Ciau teng pen hong kap uh takteh CNDF le CNA te pen hong kisia pian in ah CNDF te pen amau mun le mual ah hong om thei nawn lo hi. Zogam lam khawng, Zangam lam khawng hong kithehthang mang in ah Zoland te pen Tedim lak ding hong lempak nawn lo hong suak hi. Bang hangin ah CNDF te hangin ah Tedim kap lo hiam i cih takteh Falam le Tedim pen gamgi zawng veng khat i hih bangmah in ah galvai khat peuhpeuh om takteh a kihuh ngeingei uh ahi hi. Falam lak lai-in zong Zoland ten a za sim bangin a huh. Tun Tedim lak kik ding takteh Falam thautawi ten ah huh zawh nading hong nei lo ahih manin ah Tedim lak ding pen tuni tan ciang dong hong kikhawl suak hi. Tua kawmkal le Falam la dingin ah galkapte hong kithawi mite Kawlpi pan hong kahto cih teng tawh kido kikapna Zogam sung Falam gam sungah tuni tan ciang dong nasa takin ah hong om toto suak hi. Hih dan teng i et takteh tu ta dih dinmun tawh bel CB lam pan Tedim lak ding bel mualbuak et bang lai suak mawk ahih manin ah tua kawmkal ah CC te lam pan PDF min tawh kap ding nasa takin ah hong vaihawm ding pen lungngaihhuai pian sim tham veve hi. CC te pen galdona kician om het lo in ah sum le pai zong tampi tak nei ding, thauvui thautang zong mi uh lak nading ciangciang khawng pen nei lo mahmah ding hi. Tua hi in ah a PDF min tawh Tedim pen kap pah in teh cih ahi sam lo hangin ah CB in ah kap lo un ahih manin ah ko kap nung cih khawng tawh hong hih khak ding pen gen theih om lo ahih man ahi hi. PDF in ah hong sawm taktak le bel a Zoland lam pan bel a thumveina a khaktanna uh hong suakta ding in ah a bangbang hi ta le bel Tedim pen Khalkha khawng a buai masiah kaphuai khin lo hi. Chin State bup kikhel nading, Kawlgam kikhel nading ahih le bel phamawh lo ci ni maw. Tedim pen a buaihuai mahmah khat ah zong kila zo khin hi mah leh Kawlpi panin ah a tu lai sim hong kah leh kinang zo tuan lo veve ding ahih man zong ahi hi. Kawlpi panin ah honpi khat hong kahto leh kinang zo kei henla Tedim lakna sa pen lak loh mah bangin ah hong la kik zo henla hi leh Tedim lak sungin ah thauvui thautang a kipan sum le pai a diakdiak mimal mahmah nuntakna hong piakhia tampi tak zong kiom kha ding ahih manin ah tuate pen a mawkmai ding pen na mahmah ding ahih manin ah hih bangin ah buaina a om dingte enkhol in ah Kawlpi panin ah khamlam hong kah zawh nawn lo ding takteh buaisak pal leng cih khawng zong pen tampi tak ngaihsut ding thu le la pen om hi. Tua hi in ah thautawite lam panin ah amau bangci ngaihsut diam cih bel en bel theihpih khang in ah tu ta dih dinmun tawh ahih le bel CB ten pen lakpak ding pen um a huai khin nai lo. Taingen le Thuam SAC te om lai hi in ah tu in ah Thuam pen a kap laitak uh hong suak in ah Thuam la khin zo henla hi leh Taingen zong pen a lak uh kul ding hi. Kawlpi panin ah gal huh ding pai leh Taingen nawkto ding uh ahih manin ah Taingen ah SAC te om lai leh khangnote lam panin ah a dal theih nading lampi tawm mahmah hi. Tua hi in ah mailam ah Tedim vai tawh kisai in ah CC te lam panin ah a nawh bibu leh a kap nung cih tawh thakhat thu in ah hong sawm ding ahi kei nak leh Tedim miuh teng vai tawh kisai bel tua zahpi in ah lau luat ding bel hi pak sam lo hi.